Алтарганын ехэ нааданай хэмжээндэ баримтата ба уран һайханай киногой мүрысөөн үнгэрөө. Тэрэнэй шэлэн абалгын шатада 40 гаран ажалнууд шүүгшэдэй анхаралда абтаба. Энэ баримтата ба уран һайханай киногой мүрысөөн анха удаа 2006 ондо бии болоһон. Тиигээд 20 жэл боложо, мүнөө эдэ жэлнүүд соо ямар ехээр ургааб даа. Энэ удаа Үбэр Байгалай хизаарһаа, Буряад Уласһаа, Эрхүүгэй можоһоо, Монголһоо, Хитадһаа 40 гаран ажалнууд ороо. Шүүгшэдэй тэмдэглэһээр, байгша ондо олон залуу найруулагшад энэ мүрысөөндэ хабаадажа, визуальна урлалаар түрэл хэлэеэ зандань үлөөхэ, үе үеын холбоо, элинсэг хулинсагуудайнгаа урда харюусалга тухай шухала асуудалнуудые бодхооһон байна. Бидэ манай бүлгэмтэй энэ баримтата киноһоор манай буряадай оршон үеын урлаг тухай, манай хото тухай, манай үе саг тухай хөөрэхэ һанаатайбди. Энэ кинонаймни гол утга ушар һэн һаа, Алтаргана наадамаа тэртээ 1994 ондо Хэнтэй аймагай Дадала һомонһоо эхилһэн юм аа гэдэг үнэн түүхые арад зондо мэдүүлхэ гээшэ. За, энэ авторууднь амиды мэндэ байдаг гээшэ. Энэ утга уянгые оруулжа, энэ одоо киномнай бүтэһэн юм аа. Энэ урилдаан буряад арадай соёлой уг баялиг сахин хамгаалха, дэлгэрүүлхэ, залуу авторнуудые дэмжэхэ, буряадуудай хоорондохи соёлой холбоо бэхижүүлхэ үүргэтэй юм. Гадна урилдаанай эмхидхэгшэд мүнөө жэлһээ эхилжэ Алтаргана нааданда ороһон кино ба фильмүүдэй суглуулбари зохёохо хүсэлтэй. Мүн урда фестивалиин ажалнуудые оруулхаар хараалагдана. Даша Шархунаев, Иннокентий Тубаев, Буряад ТВ.